Umwaka 80 enjale gachaminto ekamba kutonganya ya. Amule kamba kutonganya. Mule kamba kutonganya. Enjale gacha mwana nyanga kunjendebe enjale gacha mwana ya. Akaliyo moruja kamba kondama. Moruja kamba kondama. Ndebya nigoro mujinga. Ngatara sabakyale jameni ngunenge maye yakumbunya ya. Jameni abakyale bagandebya. Jameni nganyora nyumba bali. Jameni nganyora nyumba bali. Jameni abakyale bagandebya. Jameni nganayoro mujinga. Jameni olende tabana. Jameni toligo tulirimiya. Jameni olende tabana. Kanyenjara nembe bakalye kangonga tango nakwete ya. Engawo tango nakwete ya. Engawo tango nakwete. Bakale bagante byambogo lyakabuni nyangaguge kibando ya. Jameni mbabwatye korumagega. Jameni mwe bagangoba. Jameni togaika mwabande ya. Jameni togaika mwabande ya. Kanyora kibando ngyage jire. Tokanyora kibando ngyage jire. We koko kanyonya naye. Aisha bagante benga yatanga na mena ngari babu. Gerendo kitange. Oneka jalsho mbake gwete ngane tumbo ko seremba buo. Akakumye kerage. Kisiba gante benga ya. Vai mena ngari babu. Nduti katomoka nyiranto mai to chushe njato ko muhaka baka uzi. Ushanga rutukyage ne kibonga bongi ngira abana. We ngenaye. Nge wakwete. Kulende sole nyangawo. Chiko ikachinza inyeko manyena kazoka chekuye ke bando indera karange. Jameni akanyora nkyagende ya. Jameni akanyora nkyagende. Otani abakyale bachire ya. Okani abakyale bali meire ya. Kani abakyale bali meire. We. Umugako yakakura ngayaye kyachire ya. Jameni abamuraro nga moino. Jameni abamurano nga moino. Jameni omubyegu nkyagale. Jamani omubyegu nkyagale. Jameni omubyegu araire ya. Jameni gakizamba waire ya. Jameni kitoro kyamoire we. Aberiomba kyonguti. Wabuka wangwale tata watabange cyano ebye nkingo beye okumuriba yamongeza kweli. Kizirimbi kigakura bazaja bagakura bakungu bagakura ya. Kizeze ngeki kyabeire ya. Kizeze kigajo yagoja. Kizeze kyage kikazie kwa ya. Ngawe kani kyagende. Ngawe kinzejo kyagende. Inkwereze mejando naroje ya. Batebye mejando naroje. Batebye ororo naiwete ya. Emeni kyage kikazie kwa. Jameni kizeze kikalentwa ya. Jameni abamura bakalentwa ya. Jameni abakungu bagakura. Inga yaye kyachire ya. Lero mubegu nkabakale. Lero mubegu nkabakale. Lero mubegu nkabakale ya. Lero mubegu nkabakale. Ya mwaro mbati. Tata mbiamono. Moisi yango chako pima nkanyora nyanga unjo yolyo nakule ya. Alinde ndinje ntaka kwete ya. Kinze chabakyale bachire ya. Jameni omoisi yango bakonde. Akuro tegene ya. Akuro tegene. Njengo chako pima nkanyora ekyage kerose yemego ya. Ekyage keri nyoro. We. Moisi yango chiko pima kanyanga mbole ekyage lakini ngontorko wake ni mesumari. Oyo kwemego ye. Ndio. Yo mugakuri kantanga tuwane rukwate nungwana tukabisa nga oyo lero ngumukurande. Uyango nyange sabwiro abo no kwimoka neki yake kyonsi. Kaimoko katotegene.
ali bandengerete bakaminyoka ko bagakana kinungu opena rominjama kumetina video thread na minyoka bwira kinjara nyanya ko kamanza muna ya mugotirero nonje mi waya wabukite kure moisyango chigopima ngatene kyage kengaigwa kyabugire ya gatumo gotumo tegene ya kawero mogakorie tuli mugaka gachiere gekuro ya eyayo mobego yochire ya abaisyo mobego yochire ya kagendo tegene ya kaminyoko tegene ya gotaro tegene inkwereze mejando naroche mwabo chinungu chikangutya yangagunga nebitabora mato ya angagunga ngetabora mato pate bijiseze chikandonda atagwe bingagu bikangara yangawe binagu bikangara ya pate bya mazakwa kanyenya pate bya mazakwa kanyenya pate bya tere ganzire ya pate bye bunyeri ganzire ya omoija ngotamage kuronde omoija ngotamage kura ya pate bijinungu chikangwera pate bya bakungu bakangaka ya amindo ko jando naroche pate bye me jando naroche pate bye sese kambwata ya yangagunga kuro tegene yangagunga kuro tegene pate bye ko genda na jete pate bye ko genda na jete moisha kengo ikabone nganyoranga ndigonda amanyi ngayani matondo mawali ana bakumi ngatate kwagira mulebi galibya amanyi ngesabali ekoro yalenga nkongu ya bana bane ane kira ukiangaranjira kana chikurabya umelyo kinungu chaitira mato ego itakoboranga egetabara mato bona kairuruka inyagere bimbire mu murori w'ikinguru kabisa ebwa kali toke bakali ebereka elinyanga kuna chire moino anyomane na taranja ngaye ngo kole nyanga butogo kwaya patebye nkarwa matimo gati sengenje ko ngainu na bakyale ngenjo ko ngainu na bakyale akizange baito inu na motara ya wata kiseminge baito ya ebaita ya to wata chonsi ya ameni konyora na kule ya ameni muru yonde tereire akombo yankingonya tabana ngenjara ngoitera bana inamo kyara kamenda kiriya akani akiri no koiba eso koiba chibanda chabande ya yangabu konyora na kule yangabu konyora na lile ya moisha konyora na kule ya kagendo tegene ngabu chinungu chikangutya inkwereze mejando naroche inkwereze sitori na bwate inkwereze kyage kegatogoka ya omoisha kyage kebekanse nyore ndarenge libambo yangabu konyora na kule ya yangabu konyora na kule akia misi Francia kuminga wa yangabu ya toli nege sikwa minjuli kurwaja wabunyankongo ya opito ke tabandra balia bala bakamboli ngatata incho montankombo chukongitera muaye uyore kase niyane ombutura bake byarno mogongo byesho kenyana ayo mana kuba machimo gati yeso ko iba paka kwali merare sole nyangau noralia matuko oimbito ke toko teba mwana nyambega panogeto sole asa ina komente bishino kwa buturti bichara bigasira ko neno menyamu matata ekiara ke gasira muaye pipi ke kariwe kabora anda gaslo kana tari ngina ke tobita mwana nyambega norabega atura na bikundo minto na ne sagara